Mamba. A mamba, mama ntama baka, nwa ni kwe ma nwe. Ma tidzunu. E mamba mpe luta ma nwa mpe. Muna nitu mayene tidzunu. A mamba ma yebela ni kwe ma yebela. Mamba zebi ti yebela ba mu yebela. Batata na bamama. Tieno bambuta ni bo mibelele. Bio bia mu luyalanganu, bia mu la nature, ni bio babele zitisaka. Ntiangu babele na lulendo lwa beni, bu kakota ku Sangi, bina bi kakekolo, baka kabaka bio. Ame ku Sangi ni ta kwenda, mfumbu ni we baka. Bu kakota ku Sangi, mfumbu baka kabaka zo. Ame ku Sangi ni kwenda, abele na sa baka bwa, baka kabaka bo. Ame ku Sangi ni kwenda, abele na sa baka mbizi ya Sangi. Bu kakota ku Sangi, mbizi ya Sangi, baka kabaka yo. Mfumu, nsamu yakiri kututêla, awu bele bambuta. Nzenza babweni. Ah, mbuka nzenza ka ti badia kani tie, aka. Mu nzo kwa kakotele. Ah, bata mu tingandi, ba ma tingandi, aka, me ku Sangi nzele nzenza mbweni ana kani. Kakutula kwa malaku. Pamuka ntangu zakaka, mwa mfunya ni wo kayeta ne, nto siri ya kula, wiziri nayo. Miawu mio bu tuwiri mana mia losa, ntiangu, tuwombese lulendo, ka lusiri ako ko. Ntiangu, tutama mona bitini na bitini, bika tama yilama, na kani nsambululu. Bangunza, lulendo tukatala dinga, lusambili tukatala dinga lulendo mu dinga. E bu tuta mona ti, mu bâ na mpano, mu bâ na lulendo, tabi, e ti ku diandi, e ti ku nwandi, e ti ku sandi. Kâ nguria mitieno, mia luyalanganu, mia la nature, mia nzitusu bio biasala tata Mampungu, ka tuta vutu mia zitisa ko, buna, mbandu ziyôkele, lulendo luyôkele. Kâ batata na bamama, beto tufweti bakula, timpeve kani nti, tufweti zaba, tisambili ka bwe kafweti bêla, ngati, mpeve yina ya bungunza, yavutu kutusarila, buna ntama banza beto ni wo tubakuri ni wo tusongele buna batata na bamama tusiri ni. Tutondele. Alulwengeno, alulwenga, alulwengeno, alulwenga. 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 Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Dibundu ti. Tiya. Buna batata na bamama, tabakuleno, takaleno magambu. Muntu wawansoni mayela mena nandi. Muntu wawansoni mpandu zena nandi. Muntu wawansoni mpeve nandi. Mayela, beno babansoni ka luna laba mayela mpila mosi ko. Bonso mu kanda. Beno babansoni ka luna laba bamvwama na bamvwama za kinsuni, za mipata ko. Kâ muna muntu, muntu wena mvwama. Mu kanda, wo zebi bunzonzi, mvwama ye. Wo we ngolo mu lusambulu, mvwama yena. Mu kimpeve. Wo wena ngolo za sarila, mvwama yena. Bu lukwizi vukana, muna muntu muntu, wo wakena luzabu, wo wakena na timvwama, ni hana kasongesela bwa yandi. Bungu wo wena mvwama za mipata. Tala ka mfumu yeneno mo, ka directeur yena, ka ministre ka bwe. Samu weneno. Yandi bakiri mpata. Muntu bata dinga kwe nangi, bantu bakwe bonga biandu kune, bakwe bonga chaise kune. Tika bwe ni yandi na nzaka kwe nangi na chaise. Wupele kwe yandi, wukasiri bwa bona, bu kavutu kwe bonga chaise kune. Nkatu. Bantu batombana balamba. Bo bazebi lamba. Timvwama tie, tio ni salu tia bawu. Bungu mama yo zebi lamba. Bo bazebi ti mwana nkento wo zebi lamba. Wubele ntama. Bilamba. Makwela babele kwa bakila. Timvwama tia nkaka ti: Ah, mwana nkento wo zebi lamba. Ah, me nkento wo zebi lamba wa nzololo. Bakiri longo. Mu lamba kwa. Mu lunkete kwa lolo naku. Timvwama tia nkaka ti. Soin yo ye naku nge mama. Timvwama tia nkaka ti. Batata na bamama. Nge mbuta mpe, nge tata, ngolo zo ze naku, za sarila. Timvwama tia nkaka ti. Batata na bamama. Ni bo tubele. Ka bwabu tukekolo, beto babansoni, tabâ kwa mvwama za mipata. Allez, bu nge bu lembolo mona ti mipata ka mena naku miamingi ko, wele sa nti, wele mia handa. Bungu naku nge mpe, wabâ mvwama ya mipata. Ka peleko, nge mpe wena nkayulu, wena timvwama tata Mampungu ti katula mu nge. Ntangu zakaka tia bunzonzi. Bu lembolo tia bakula, lembo tia sarilaka, kekolo kwa nge mpe wabâ na mipata miamingi, wele handa, wombele. Kwe bisambiri, bambikuri beko, wo ni nkayulu andi. Miniakisi mieko, bidia bia mvutu bieko, mvutu kwa kadiaka, kamona kandi ko. Tia kakumuka wowo, tia batêle basiri mwatu. Ka yandi bu kadia mvutu. Tabi, diambu diolo diabokela mvutu. Wo ni nkayulu wa nge. Muyimbisi, wo ni nkayulu wa nge. Ka nge zololo, tabi, abele nga nkayulu wa nani, wa yimbisi ka wawa. Tabi, mena bebu, tabi, mena bebu. Wele bia handa mu handa. Yi ni hana tuta ma mwina mpasi, batata na bamama. Muna muntu muntu na kiandi dimbu. Muna muntu muntu na wani nkayulu. Bu bele bambuta, bakula babele ko be bakuriri. Zitisa babele ko be zitisiri. Bungu ha mbongi ni bo habele. Ha mbongi mbongi mu bâ na yo vumi. Nsongi wubele ko, mbo kanata malavu. Mubingi wubele ko, chasseur, mbo kanata mbizi ya sangi. Bazebi loba babele ko mbo kanata mbizi za mamba. Mbuti ludiri mbizi ya sangi, mbizi mamba. Bakaka babele ko ngolo za yandi, mu sola nsitu, mu kwanga nsitu. Ngati bamama, bakuna mayaka. Wo ni nkayulu wa yandi. Batata na bamama. Ni hana tufweti kala. Bu tukala hana bitini hana, mbo tumona mbi ka yivutu kwa bâ ko. Mbi ka yivutu kwa bâ ko. Buna muna muntu muntu mbo kabakula nkayulu andi. Mbo kabakula bidimbu biandi. Mbo kasansa, mbo kasarila bio. Ka tuvutu monasana bubi ko. Ka tuvutu dienokena bampwaneto ko. Ka kuna zoba ko. Bungu wo wuta tâ ti zoba. Mbo kubâ tima. Tieko bu kasa tio. Beno luyitukulu tio. Luyitukulu tio. Buna nta banza batata na bamama, ni wo bata ma kututombela ta karisa nza. Nza, kutula yo bitini, tabi beno babansoni laba mu mitieno. Tamana bonga tifwanikisa tia l'Afrique de l'Ouest. Mbo lumona babo babingi, ntieno mimosi bena. Lusansu lwa nguria zitisa bazitisa lu. Ntiangu lumona bamana waya nsamu. Lenda balenda wo. Bamana waya nsamu tala ti lusansu lweno lwa luta zitisa. Culture yeno ya luzitisaka. Bu luwaya nsamu, bwa bubâ. Bungu mio mi lukanga, ka kuna muntu vutu kwe mia vula ko. Bungu wa luzebi ti ko beto, lusansu lwa beto, nsamu wewu ka bayirikaka wo. Mercredi, ku bisi Kongo, ku lenda wende ku makanga, wu ka basalaka ko. Beto babansoni tamana wa zitisa. Tutuka ku ntukulu ya lu ti ku banda, mbo lumona lumbu tia bitatu mpe. Beto babansoni, mbo tuzitisa tu mu lusambulu. E mbo lumona luyalu mpe singa se tia kani. Mercredi ko beto, ka tuvutu sala ko. Bisalu, ni samedi tuka salaka, à place ya mercredi. E mbo busingana mbo bubâ. Buna nta banza batata na bamama, nza, ni wo kata kututombela, twabeno mu mitieno, twatibakuleno muna muntu ka muntu. Twasileno ngolo mu mitieno mia kimpeve. Twazitiseno bia basala tata Mampungu Mpungu wa Tulendo. Bungu bio bi kasala, bungu bina nsasa, e zingu bina. Bonso beto bu twena zingu. Watuhana bio luve, biabiansoni, kâ muna tima tima, twazaba ka ntia ntangu tusarila tio, ka ntia mpila tufweti sarila, Ngati tia bâ na vumi. Lumbu tia bele ko tatêle ti, mvwala yi mu bâ na yo lulendo, meni sa ti ya bâ na lulendo. Mintiangu, bio bia sala tata Mpungu, miti. Tala zolo mia bâ na lulendo, beto tusa ti mia bâ na lulendo. Tio bu ta wa landa, lamba tala zolo wa kubuka, nge toko wa zitisa, yandi mpe nungisi nkanu andi. Buna nta banza batata na bamama. Yo ni bungunza, yo ni mpeve ya bungunza, yo tunungina tukwendela ku mantwala. Buna batata na bamama, ngati ko wena zu, ngati ko wena tiyuvu peleko question, siri mu mbazi, buna batata na bamama tusiri nungina. Tutondele. Eka ha mbongi twena, tabanza ha mbongi ngo, ka tufweti ya dia, vo ka balendi ya dia na nkanda wa nsoni ko. Tweti mfumu mbongi, wena neto kintwari, buna muntu wana zo, mfumu mbongi, mfumu Malanda, mfumu Kindongo, buna batata na bamama, nkunga ntete tahana zo ku mfumu mbongi, buna batata na bamama. Mbongi, mbongi, mbongi bala ya kalubonde mbongi. E mbongi, e mbongi, mbongi bala ya kalubonde mbongi. E mbongi, e mbongi, mbongi bala ya kalubonde mbongi. E mbongi, e mbongi, mbongi bala ya kalubonde mbongi. E mbongi, e mbongi, mbongi Kongo ya kalubonde mbongi. E mbongi, e mbongi, mbongi bala ya kalubonde mbongi. E mbongi, e mbongi, aya mbongi ngunza ya kalubonde mbongi. E mbongi, e mbongi, mbongi bala ya kalubonde mbongi. E mbongi, e mbongi, mbongi tata ya kalubonde mbongi. E mbongi, e mbongi, mbongi bala ya kalubonde mbongi. Babo, tukubamane. Ngeta. Ngeta, nzena Malanda Mandebeka. Musi Kwimba, mwana Ndamba, ntekolo Kawunga, ntekolo Mbembe. Mbongi ya mulaku wa tia zimba dia mwinda tsema. Bimbangi biabiansoni bi kututariri. Ka mutu ni ntwari se tukumira mina. Batata, bamama na bala, mbote, mbote zeno e. Kwambila, kwambila bieno e. Tondele. Yenge, yenge kieno e. Matondo. Ngeta, matondo mamingi. Mona. Mona. Wa. Wa. Tala. Tala. Bunungu. Ndenga. Tuzonza. Ni mwa butieleka. Ninga ha mbongi tukedi. Mbiri mbiri makanda mbio. Mbio. Mbiri mbiri makanda mbio. Mbio. Mafrayi. Ayi. Mafrayi. Ayi. Kuba wuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Ngayo, ngayo. Ngayo. Bena Kongo. Bena Kongo ntemo. Mona bantu. Na kisanzo. Bole. Bantu. Bukaka. Songo. Beno bole mboko lwa. Lulana. Pikika yeko. Tombokolo nzinga. Ninga luzabu ni tima tiyokele. Ngeta. Ntwarisi kumira mina, wizi kutuziburila bitini biabingi. Ka tatumbule ti mu zaba ku ntwarisi ya wuyo. Mpasi zazingi ze neto. Tata Kimokisi wele bitini na bitini. Mpasi za muntu kwe zatuka, we zenena. Ambe lusansu lweto, bonso batâka ti culture eto. Ti tuta tâ ti yeto. Bungu mayela mabaka bo batekela bavukana, bo tulendi diatila, ngati kanda dieto dia toma, ngati hata dieto dia toma, ni bavukasa mayela mana. Bonso batêle, na basongele. Lusansu lweto lwa lubote. Bia banzenza tuta kala ta nwanisa ka buna ko. Ngeta. Kaka tuta mpe nwanisa biabiansoni ko. Bio kwa bita lembo. Baneto ndandu ta ma nwanisa. Bio bilembolo avantage mu beto ni bio ka tuta nwanisa. Kâ bio bilenda kutusadisa, ka tulendi ko ta nwanisa bio. kengerela tufweti bia kengerela. Mu lusansu lweto mpe, mu tikulu tieto mpe, mio mia baka bakulukulu beto ntete mundele kizi, mio mia mibote, mbo tusimba mio, ka mia mibi nwanisa tu nwanisa mio. Bungu mu mbandu yi tweka, mbandu ya kinati maza, l'ère du Verseau, mu mbandu ya mpeve ya nlongo, l'ère du Saint-Esprit. C'est-à-dire bima biendi bwe kwa mu bubote na bubote, bubi ka buvutu andi bâ. Ntiangu mbandu yi twe beto mpasi zazingi yena. Bungu ku tutukiri, mayela mabote na mabi batulongese na tuzebi. Ku tukata kwenda, e bata tutêla, mayela mabi ka masira ki salu. Même bawu batsoneka même buku die kuneke. Bata ti muzingu wo ko wukwiza, mpasi wubâ. Armageddon, bata yo. Ntantu a nsi nwana na tata Mampungu. Ka bu balendi nwana, yandi wasala biabiansoni. Ka bu kasala biabiansoni, wahana kimpwanza, wahana ku luve kwe muntu na muntu kayirikila buna bu kazabi. Bwe mbi yadukila. Bonso bu tuyonzamane ha bu tuvukane. Misamu mi tuta ma zonza ha wuha, tamana mia mona mia mibote beto babansoni, mi tutêle nsayi ni mi tukasarila. Bakaka bu katala bu kasungamana nsamu mi ka mena mia mibote ko, mbi yibatikiri. Bakala dio, meri ke tibaka. Ni meri nta sa tinene. Nge mpe mu bakala mo bwa. Nti lusa? Lumingani. Wo nkento kwa meno wena. Nge mo nkento mo bwa. Yandi tekele nti lusa? Lumingani. Tio tima me mfweti tia bonga, me kwa mfweti tia vwa. Nasa tia bonga nzena tula mu nzo ya meno. Nge wukwiza kani tima tima ni bonga tio. Lumingani. Mbi ka yadukila ta mona. Me bu nta sa mabanza mu tata bu sariri biabiansoni siri bio ha kati dieto bonso. Mu lemvo na mwa lumputu, à notre disposition. Kâ tima tio timosi kwa ti toko lumoneka ha wo. Beto bole, beto batatu, beto baya twena. Meno muntu muntu wena nandi kabonga, tima tio tia bâ tia yandi. Yandi bu kata bonga, ni gomboka nga ta bonga meno, mboka, ni nwana beka tia nwana. Wo, yokele ngangu bu kata tia bonga, kwe bakaka ni fwema beka fwema. Dieka ni diki, beka ni maniongo, mbi ni hana yadukila. Ku me malanda ni monaka yo, kani banzaka ko ti wuma baye zonza mani babanza bo tusarila mbi. Kani. Wabele kwa wo, bubote na bubote kwa buri, ka wakaka bo kalembolo tonda, buna mo mabanza, bo kani bubi. Bo kasiri fwema wo, bo kasiri nionga wo, maniongo mo mele nandi wele seka na mo. Bo kata seka na mo, ndunzi andi tamburi bitini biawu bio, wuti ngandi ku nsiri ko. Wo me bu nketi saka. Ndunzi andi bu kata seka yele, mbo ka nge buna bo siri bwabu. Mbi yivundumukini. Yandi mpe kamana bâ na ngangu. Bu kata dukisa mpe yandi mpasi zibwiri. Ntiangu bonso tifwanikisa ti baheni. Ngandulu zeko zibasaka. Meno bubote na bâ na tinkanda. Ngati, ni bu ni boka kata mona mpasi ko. Ni bu sa kati ka boka ni ko na fatigué ko. Wa butieleka bo bu tata bâ na tio mu nitu. Ka ku kuzi sukila, ku kuzi sukina zingu tiaku, batika, batika mu kwe bole. Mboko bu ta bola, bo bakuzungiri, nsayi kwa yiba nawu. Nsunga bola beka ta ko ni ntunga nge muntu wa moyo, ntunga zeka ta kuduka ka ku munwa ni zonza ta zonza. Ka ntunga zeka na ku nsunga bola ta nuka. Ka busiri bwabu bubote ko. Bo busiri bio mu nitu ngatu wabâ na ngolo. Ka kuzi sukina, ka kuzi futala sala kwa kubote ko. Ngana, titini tiotio, tia tusingasa tio, ka tusingasa tio ko. Tubelesa tio bungu, conséquences zazi bika ta kuzi tula ku manima. Tima ti basimbirilaka, bu ta batika te ku mansukina conséquences zazi bote nsayi na nsayi, ni tina basimbirilaka. Ka tala ku tuka sukina kwa kubi, kusimba andi tio. Meri ta landa? Bonso batêle, na bâ na mboma yi kumbutila mbongo, ngatu ni kutula na lema ni me kwa na bâ wa toma, ani yokela toma kwa ni baka. Ka zingu tiaku, tika kwenda ku mansukina, kuta vutu talama ko. Bungu mboma yi kuzingiri mu luketo ka yivutu kono kuma kako, no kwa bâ nayo. Bu kasamukaka. Bitini bieko tuhendi. Ntangu kwe kuzifwanaka bitini biobio, bima bieko batombaka. Wamana kwe handa bitini bio bidiaka bantu. Ntangu yibâ ko dinga kadinga yandi katomo dia. Bo muna mukanda bakaka ni fwa bika kwe fwe. Titini tio bonga tita bonga. Tuta landa, eh? Tio tiena ti bantu batimukina tio bizingu. Na nge beni mpe timukina tio tuzingu. Ka tisira tia ti bote ko. Ngana nawe ko sambilaka, ka tiamuka malu. Tata Mampungu, ntiamuna malu meno nzena bâ na malu ma tiamuka na simba beki bonso mu timbiri za mbe. Tabanza mana kubikula diambu dia mpila yo, nguria sambila kwe dia sambila kari tuna ni bungu mpasi zi kumwesa. Samu tusambilaka kwa mbote. Baka nge mu nge beni na nge beni, mbo tavutu kwe bonga bima bi kwizi vutu kumwisa mpasi. Mpasi mu nitu aku. Wo bandu ko debi ko, mbo mona nsayi. Mais ku la fin, mpasi vutu kwizi mona. Ka bisiraki salu. Na bâ na mbongo. Nzele kanda bonso batêle. Ka bakulombele hana tata aku hana nguri aku. Mbongo ze ka naku, ni tia bonheur kamona. Tata na mama bafwiri mu bungu dia mbongo zo ze naku. Bo ni tia bonheur kamona mu mbongo zo. Bavutuli kubonga mpe mwana mpe wusikilaka. Bakubongele mpe na mukento mpe wusikila, mpe bakubongele bakala. Bo ni tia bonheur tavutu mona mbongo zozo. Beta landa. Wele handa ngati na bâ na pouvoir. Na bâ ni me kwa mfumu. Ni me kwa, ni mbongo zazingi ze ka nani. Kani bantu beka ta fwa. Alors que bunene bwa mbongo, bunene bwa kimvwama bwa tinsuni, ni bantu. Ni bantu, luketi bana ba wuri mana kwenda kwa ntia mutoto. Nsayi ya ngenge yena. Peleko ka wasala bwe tolo ko. Titezo tio bakuturisa nge mpe, nge tolo bwa pele. Ka mipata mingi mena ku nsangu zazingi. Ka mena za ntalu kwe zunga na jet privé na kwa kuseka kaka. Ka peleko batâ ti muntu, bwisi buyela bina maneka, seka. Mais nge tolo bakuyimina to bungu mimvwama bakuhana. Wo ni ntia nienze ta mona mimvwama mpele. Bimvwama, wo waya wawonsoni, yake yake. Nge wele handa kani, kani hana bantu ko, me kulu kwani hana. Mputa yina ku yilembo wasaka. Konso ntangu mputa na bu yisumbukaka nge ni mpasi monaka. A manima, bimvwama bizi. Ambo ntangu yi mona mpasi. Yitimukaka. E mapapa mabote ko na vutu ma lwata. Bitini bie ko na vutu basa ko. Weka wa nkoni. Nge bu ta mona mipata mieka nani. Bantu beko no kazakala. Mituma kaka tuma kaka na katema kana kende ko. Ka mipata miamingi mena nani. Ha wuwo. Bu yo ntia nienze ta mona. Ambe nienze, samu ni samu waya, ni wata yirika, nsayi na yita ku baka. E bantu bakuzungiriri, bata kutula ko nge mpe ni tonda bata tonda, yangala bata yangala, mu misamu mia mbote mita ku bayirika. Yo ni nienze. Twizi tulaka bitini bie nenti. Me nzena bonga musi mamba. Me nzena bonga mukuyu yuma. Me nzena bonga kata tima tio. Tima tio ta kwe bonga ku heni mitieno. Nge muntu musana na meno, e busa, e busa, e bu kusaka, bu kusaka. Misamu mi kakutuma, mi bavulu tumaka, mio milembo tondaka bantu, mio mimonekaka mu bia meso bantu, ndio bavulu tumaka. Bu ka mu nge beni na nge beni nienze ko yena. Buna kimpwanza kia nitu salu kena. Nge bu wena nitu, ba mu luwaku nabo. Na bio bimonekaka. Bo tusaka bisambu, musu butêle kwani tata kimukisi hawa. Tiya to bu tuta malema. Nduku tila yita kwenda ku ntia mu ntoto. Yakaka yita naka, yita tula bu tuyetelaka, tiya ta mona. Yakaka yita kwendela mutembo. Mutembo nata ya nakisa mwisi. Mwisi wo, bo wuta kota te ku masangi. Bo ta kati dioxyde de carbone. Makaya, ntimbo ka bonga, yeni oxygène. Ka ta mona ku bimangu bita yilama wo. Ku lukolo ta doka dioxyde de carbone, bu kata bonga matu, air yo ye pollué, ntimbo kata bonga, kasi oxygène ya mbote. Mpindi zita ma yilama wo. Ka tuzabaka ku mwendo buna. E mpindi zo mana tomo za bakula, timpeve tiaku mpe ni mo tikwe yendele mu zolo tâ ti, bo ntembo bu ta sa bisambu biaku. Bu ta besi lombelaka tiya, mwisi wo ta kwenda, bo ta kota mu miti, bo ta kota bio biabiansoni biena ntembo. Bo ta kwenda te ku ma tuti. Donc bisambu biaku bimwangane kwakwansoni. Bisambu biaku mpe mbo bita kota ku mu kwe ba. Mulemvo. Nungu mwisi wo, muntu mbo ta tula kati ya nge sambu tia nge mu mwisi munu moti. Muntu ni muntu mbo kabaka tio. Ntembo tio tita ma wumunina, tita ma zonzela. Ah, tata, me mpasi nani, a bu lwana kati intention ti. Ah, mpasi nani, tialu muna nge bu ta sambila mu kati dia nzo, un tel kune kulotolo ndozi. Un tel kune kubakiri vision, kubakiri programme. Bungu ntembo tio ti, wumbo bu kuzonzeleke, ntembo tio bu tiele, tituriri mpe kwe yandi, bungu ntembo timosi kwa tu wumunaka. Yandi bu kena wa lwenga mu nge. Mia nge mikotele mu yandi, mpeve yandi vutulu tamburi, lweka connecté, bakiri nsangu za nge. Tuta landa. Ngeta. Ntangu zakaka nge banza kwa benzi. Bo bu ta banza ndunzi tamburi. Ndunzi bu kata tambula, tambikiri mu ngenga wa yandi, aura ya yandi. Wo lubandakene ko, bongele intention ya wuyo. Wuketi yandi mpe walwenga, wazibuka mu kayulu wo ngolo kena wo. Tambuli wo. Beto na beno nti tumwinaka mpasi. E bu tumonaka, meno ka nzena na luve ko, me ka nzena capable ko. Kani. Na wena mitima miole, le cœur. Na wena estomac zole. Na lombola mutima. Tala 9 milliards ya bantu ya ntoto nti. Ni mitima mia 9 milliards mi. Muna muntu na mutima andi. Mbo luswaswanu lwa mitima bo lubela. Luswaswanu lwa mitima. Battement za yandi. Rythme cardiaque nandi ngolo yina. Résistant kena. Bwe kata ta. Me mutima yandi, mutima yandi, mutima. Mutima mene nzolo tungu bâ na battement za ngolo. Nti nze kasa, sport nze kasa. Meta landa? Sport nze kasa, ngati na bâ na rythme cardiaque ya ngolo. Organisme beto bansoni, tata watusala mpila mosi. Me nzolo organisme mene temo vutu bâ nguria ngolo. Ni exercice zo zidelakane weka saka. Ni ndilu yo yidelakane weka dilaka ngati organisme aku tomo naka peleko ya bâ ya sungama. Bo wuta mona ngana yandi luswaswanu lwe wo, ge titi, ge luswaswanu lubelaka, kulu kwe diatiri, kulu kwe bele. Bonso batâka, basaka course. Ambe ligne mosi beno bansoni lwena. À vos marques. Prêt. Partez. Alu bano muni ntinu. Wo bâ na ntinu zandi zazingi, ni yandi tekela kuma ntwala. Wo lombo na ntinu siri kuma nima. Kâ beno bansoni ku timosi lubatikiri. Bon, mboko wo tio tomo sala tiwumunu tiandi ngolo. Saka entraînement zandi ntangu ka ntangu. Titini tio bu kalinaka tio mono ti kasiraka ni tima ko. Kâ tala nge kusaka entraînement ko mino ko tulu. Ntangu le bompe kutamu ni mambu. Bungu nitu aku kusarisaka yo ko. Mpeve mpe ni bo yena. Beto bansoni mpeve mpila mosi. Ntangu mosi kwa tusansa beto babansoni. Ngonda mosi kwa tusansa beto babansoni. Mbote te ni zo ko, biabiansoni bio ka bibaka neto. Kâ luswaswanu bo lubelaka, différence ke yibelaka. Muna muntu, muntu buna bu kata bakulila. Bu kata sungamana tima tina. Teti meno ko meno tima tio nzolo tia bela ti tezo, eti. Bu ka buta banzila buna, buta fwa nkabu, bwa mpe bu bubâ. Me nzolo nasaka footing te ku nganga lingolo. Nzeni na kalaka. Bo butoko batika ni kwe karulaka dio. Twe mune, aka ni kaka dio ake. Bubu lufutu sa ngolo ni sa fwa ntamina tula, ga mafuta. Wuta ko tula dio fatikiri, teleme bu a mafuta ni tula tabi ni twa yuku. Siri, fatikiri kwa kafwiri, nkabu, turi a mafuta. Vutulu kwenda, vutulu kwenda bwa, bu mafuta meka make, ga madibu nzeka tula. Vutulu dioka, turi a madibu, vutulu kwenda, madibu bu ndendele mo. Bwa bu nia luwa nzeka tula. Fwiri nkabu, fwiri nkabu, luwa ndendele, bu nia nganga lingolo nzeka tula. Fwiri nkabu, fwiri nkabu, te kutula ku nganga lingolo. Nkanu aku lungiri, bungu bu watame, tame na tula ku nganga lingolo mu footing. Ka wubatikila mbala mosi, ku Bakongo ti ku nganga lingolo, mbo kwe leta mu nzila. Malembe, malembe kwe yukusu nitu, na te bu tula kuna. Timpeve mpe ni bo tiena. Bakaba kayirika, bayirika buta bakolele mona wizi bela. Wizi puma, ka pino patikiri kizi bela kana kavutu dioka. Ka asi bakata timbevo kizi bela kana kavutu tula bitini bio ko. Bisalu bio ko mpe kana kavutu bia sala. Tima ni tima, tieka matu maku, ti kubuminini, ngangu kwa zangula, ngolo kwa sarila, tima tina, bakula tuma tia bakula. Mpeve mpe ni yayi mosi. Muntu na muntu mpeve yena nandi. Tima timosi tilungwisa mpasi, bu tulungu bakulaka. Bo, bunzonzi buyôkaka, ka lusimbaka bo. Bonso bu ntama tata Kimokisi tokolo, tamana vutu dia biyuvu mio mi kabatikiri mu zonza. Nazaba, nasimba. Bon, me bu ntama zonza, nasa me simba. Ti miamiansoni bongele. Kâ ntangu zakaka samu wo ko bwabana nawo. Kâ bunzonzi bwaba yôka, bwaba zonzela. Ka bo basaka. Nge walo musala zabi musamu bunzonzi buna, bu ko tuli ni babala wuka, babala. Nsangu tukwe sikiridiki kwa bantu. Bu tutomo tala, batêle ti muna muntu mutima wubâ nandi. Kuna vutu belokela, kuna vutu dionekana mutima wa mpangi'aku ko. Wamana bela, ni buka beka wa buka. Bon, mutima mosi kwa wubâka. Nge bele, mina kuhana mutima nge. Mu me nti bisala nani? Beta landa, eh? Ngeta. Meno mayela kwandi ni kuyika mu buka mutima wa wuwo, nga tio tu muvutu wumona bubote. Nge bu ta lomba vutu lenda, me nti ka lomba ko tata. Ka ngwala ka ta vutu wumona bubote ko. Mutima ka bu ta ma bâ ko. Ka ngana bo budelakane, nge bia bingi wasala. Wasala na miti, na bia nkama kulu. Bineti mpe, tamana bia sala, mutima mbo busungama, bukala buna bubaka. Mayela mo kalomba. Tala ku sangi malendi bawukila. Wele ku sangi, bakusongele muti wuna wulenda buka mutima. Ti mutima tifwanikisa kwa tusiri, ha? Bimbevo ni bimbevo, musamu na musamu. Ni lomba wakalomba kwe mpeve, mpeve wena ngangu zazansoni, mpeve wele yula, bo bu ta sa musibu wo, bo bu ta lomba, mpeve, dizulu dita maduka, ni tembo tio tutele, wele yula, kotele ku sangi. Muntu ta bela mutima, ngana, nsa muti wukole ni buke. Me kanje, muti wuna wutisongele. We tula hana, teti, ambo buke, meno, bubaka makaya mandi, peleko bubaka bubula biandi, peleko bubaka mianzi miandi, e bu ntialu monaka, bu kadiri muntu mvutu, mpeve siri mbaka kotele ku sangi, wele ha muti. Wele baka muti wuna, wizi na wo mu mpeve. Traitement kabakiri ya mpeve, programme kabakiri, wubele ku mongo, wubele ka ntia kuma, babele sambilaka, babakiri programme, makaya ma basiri baka, ni ma lusarisila yandi. Tioko kakota, nwa kanwa mo, e bu kasa, bungu beno bu lulombele, luyalanga lwa nature lubongele, heni mvutu. Beta landa, bonso ka bu tukwenda ku l'hôpital. Wele monekena médecin, me moyo wuta kuntatika, me kuntu wuta kuntatika, wuta kuntatika. Yandi ni diagnostic ke kasa, examiner ke kasa. Tala examen kutuma, tala échographie, tala matu scanner. Bio ka biabiansoni, bu bia kakala, bu keka bia sungamana. Ni bobo kalongoka, ni traitement yidelakane mu timbevo tio ti kamweni keka ku hana. Zebi ti traitement yi tant de jours yisaka. Bu kakuhana traitement jour zina. Bu mana tele ti mbo kala ku contrôle. Bilumbu bina bifwana, bu kakala ku contrôle. Katala tia, timbevo tio ka tisila mo ko tia kela mitieno, bu kutari saka. Peleko, ndambu ya tiri mwamu, vutulu tieneka ordonnance yakaka, vutu tatamana bilongo bio peleko, mu niveau yewoka, bilongo tusoba, bilongo bi weka nwa. Tuta landa. Mu mpeve mpe ni bo mibaka. Yandi, mpila mosi kwa luna. Bwena bwe nge bubele malaria, yandi zebi ti malaria me babukilaka mo. Kâ nge kuta zaba ko. Yandi nzila ni yo kasola, katomo longoka, katomo zaba, ngatu kabuka bantu. Nge mpe bu tomo longoka, bu tomo kota, zaba kwa mpe kuzi zaba. Nge nata kwa mbevo ku lupitalu, bele sa babwingi. Mbevo yina kuti siti mbevo 2 ans. Nge mu nata ku lupitalu, nge mu nataka mu mwa nkama kulu ko bakiri traitement. Wamana bâ na ntu wazibuka, wamana bâ na mayela, nge mpe bo batika mu buka. Beta landa? Bungu bu ta nata mbevo yo kuna. Bo bata buka nge ni tala ta tala. Bo kata sa bimbi kata tuma kata kwese. Bia ta vulu mona, bia vulu monaka. Ntangu zakaka kutelele. Wele kala vutu kwiza. Bilongo bi mwangana, mo sabi kwa kuna nzo. E bu sa, e bu sa, e bu sa. Bia mana kwa kwa mukuma lalu baka. Bu bonga bi, e bu yirikila bi, e bu yirikila bi. Nge mpe ku kana luzabu ko. Tala bu ta kuka ko yandi kwasiri. Wo bana ruku ta mu kwasisa ko. Luzabu lwa ka bu lukotela bwa luta mona. Nge ku kwela kota kuna lukolo luna ko. Ka bu ta kwe se turisa kwa mbevo. Nge mpe ntamana, wuka mpe na luzabu. Bangunza ku mabundu ma babula mananga ngunza bwe bavulu makotelaka. Mpasi bwena, muntu wakasiri katuka kwandi, walunga wasa kwandi, keka kota mu dibundu dia babula mananga, rare bwe. Bwa kwa babaka, ka rare bwe. Bo bavulu kotelaka, timbevo timubakiri kwa ko soka buta ma bako, wele kuna kwe sambila kwe saba kwe salusu kuna ntangu zakaka ngonda zole, tatu ya tanu, bo biri mpe mu ntama bakusiri interné kuna. Parfois 6 mois, même une année. Ku dibundu kwa kabaka. Bata ko musalisi, bata ko musalisi, wako mona bubote. Mpeve kata ko sambili, mpeve yizi zibuka. Bu yita zibuka ya mpe wakati tisari. Babingi bubula mananga ngunza ni bo. Peleko keri kwe turisa tata, keri kwe turisa mama, wuri kwe salusu ko. Yandi mpe kwe sambili, kwe sambili, mpe e wizi zibuka, kotele mu dibundu. Bungu ni mo kazibuka. Ni hana batelaka mu lumputu ti, l'appétit vient, hein? Katuka kwa ya mu ntima ni kwe ti dibundu ni kwe sambila. Kambi mikele mona peleko bu kata ko tusaka, ni kata ko tala. Misamu mita mayila ma kuna mi kata mona nzitukulu. Bimbangi bita ma moneka, a me mpe ni kota nzeka kota. Bungu muntu ni muntu tima ti munataka wuma, ngati kazanguka. Ngwala bu kanataka camion, ngwala kasumba camion, bu watika mipata, ba watika baka, me mpe pata mbakiri. Ngwala, amba ka me mpe nzo nasumba camion ta sebu. E ninga, e ninga, sebu, pamuka yandi mpe, si, geni mpe mutima mpe samu beni. Tima ni tima hana kwa mutima. Nsangu tutêle ti beto muntu ni mitima mia muntu. Rythme cardiaque tala naka yele ni naka, nge beni waya, bu waya mu nakisa, tala ka. Timbebe mpe yaka nakisa. Donc timbebe ka bena ku nakisa. Nakisi nge beni kondo kwa zaba. Bo nta nakisina, ndilu ta lomba sungika. Mavanga meko ta sarila, mata kota mu nitu aku kondo kwa zaba, ni yandi kwe yaya sa kati diaku. Bungu wamana bâ na luzabu. Mungana muna vula diaka wingi tension, ni ku naka ka albumine ni ku mbaka. Kani dia wingi. Sucre na muna vula diaka yingi, diabète lendi ku mbaka, nge diri mukete, nge mu ku baka, diabète mu ku baka yo, asiki. Ya. Ni ba kutubila ka mutubila mu zakala ngu asiki. Ya. Bungu mitieno kwe, kele. Kele. Ka tala ku kela ka mitieno ko. Bima bizibuka, bizibuka mu kati diaku. Bieka ni bimbevo, zeka ni mpasi ha kati diaku. Ka kudia beko, kela ka beko kwa waya beko. Baka nge beni, cirrhose de foie. Malavu, nge mpila nina malavu, beka malavu, katukeno, meno ya kopa, ya kopa, ya kopa, hein? Yeka ta cirrhose de foie. Yo nge beni, tombele. Bungu, exagéré si. Mwa batêla mu lumputu tout excès nuit. Nsangu batama kututêla, takaleno ha makambu, timpeve sansa kwa basansaka tio. Bungu mia malanda mambu mamingi ni vulu baka ko bantu. Bo nsamu nandi kata kwiza ku meno ka ndozi nandi ka diambu, zonza kwa nta zonza, yandi zonza kwa zonza tewele kwa yena. Mama ka mensini kwa. Ambe théorie yo ni nge wa kwe sa pratique. Tamana tomo landa kaka tuna. Est-ce que nsamu ntele ya? Ni bangurula bata kutu bangurula. Misibu mio mita sa, tembo ti ta duka, souffle yo ta duka mu kati diaku. Ngwala bu kata wa makutu, man. Antu saka nge samu kwa tata ngwala bu nsana bu mu bakiri diriri mpe. Ka nge samu kwa tele. Nge si zonza kwa ta zonza ngwala nsayi yi mbakiri. Nsi kabakiri nsayi. Souffle yo dukiri mu nwa aku yikotele makutu ma yandi, yele mu appareil respiratoire yandi, wele mu système ya ntu disaka muntu nsayi, yiyokele nitu mpe yimutamburi. A ndilu mvutu nti. A bikula nti. Donc, bakatala nkanu. A bu ta kwiza bu ta zonza, souffle ta duka mu nwa aku, yikotele makutu mandi. Ntangu zakaka nwa aku kata baka ngolo zi kadukisila souffle ko. Na ta dukisa souffle yo, ndunzi aku. Bungu ndunzi mpe souffle nandi. Kuzonzela ka nsamu aku ni baka bata baka, bata ti pensée zandi kata tanga, yina yika niveau ya la pensée batêlaka yo. Biabiansoni mu muntu biena, ka beto ka tuzololo ko tasala. Ka tuzololo ko tazanguka. Bumpoto tuna bubola ngolo zingi. Bakaka besali. Wowo na nzaki yandi bu kata sala, bu kata kwenda ku mantwala mpe dieka mpe ntani, ni diki. Ka beno bonso ni wo luna. Nge nzaki aku kani. Wena nzaki bu kakwenda kwandi, oh, sa façon bakaka, baka kwata yiturisa, butuka saka bako. Nge mpe sarila ngolo. Ntangu zakaka kuta lenda ko, bifu bio bena ku bena bia nsatu wa tutuka kuta bako. Wata bonga tieno kweno lemvo na katiena tituku kwa. Tata ro peleko mama yo. Dia kwa yoka. Bu kapotarala wo, obésité yena nandi. Bo yandi wakaka, poulet bateke. Tio babandu muna nsilu. Ntangu zakaka mvula zimosi kwa be, tio babandu muna nsilu. Mpasi ka zibwila. Yandi wena nitu za manene mu tomo bandu muna nsilu. Mpasi. Wabu tieleka nitu ze ko mpe za manene tomo yirika nitu andi, eh? Luswaswani lweo. Na nitu zeti ni nzanza bu ta mu tela ka mora ka boko ako. Na nitu zeti yandi nitu andi zaka tomo sika bwana kansukula. Marche kavulu saka sport andi ka saka. Bwana muntu ti dia kwa kazolo tolo kwa kabwa mu nzo mu nzo kwa kazakalaka. Mboko badiata nzila. Beno beno swaswani mona lu, lumona lu. Donc, muntu na muntu ngolo kafweti sarilaka katula wuma. Ni hana batangiri nkunga wu, enda bembe. Boloka baka tima ko. Oya enda bembe. Boloka baka tima ko. Enda bembe. Boloka baka tima ko. Ngeta, tata Mampungu muna muntu, muntu wa hana. Muna muntu, muntu ntima, ntima wena. Muna muntu, ngana muntu kolombo na ntongo. Na ntongo ni katu banzila. Ni ko fweti banza, Buna buzolo wabela mu luzingu lwaku. Ni hana ko ti hani nwana kwe nwani, mboko ni pusa mpe kwe pusi. Mio mba kwe kutêle mia mibote mina ni kuzangula, ni simba kwe mia simbi, ni sara mpe kwe mia sari. Kâ beto na beno ntangu zakaka ku mia mbote mina na, ah! Mpasi zingi, ah! Tifuki tingi, ah! Lembolo kwaku. Ka wuna kwa babubu. Sebo, ah! Mpasi zingi. Ambo bo kwendela ku ma ntwala. Bwe vukila, bwe tomena. Tuta landa, eh? Ngeta. Zu diena naku, ngolo zena naku, ngangu zena naku, meso mena naku, ma tinsuni na ma kimpeve. Tima ti ni lutêla ngolo, sakeno prêter attention ya ngolo. Bo bu ta mona ti kuto, mo kutia bayiri kaka. Ambo tia tu ngana buna bo. Ambo nti bita sa. Ambo mpeve yemo. Ambo zinga baluwa kono na tia. Kâ nge bu kutula kuba tia bayetelaka wowo. Kuta sa bana mabanza ma tia ko. Kâ wo bela ziku. Omo ta tima baka. Allez, mboko bio ka bizenge, bizeti bikwe seke bantu. Oui, mboni si baka wo. Kuzaba kutika kati diaku. Yo kuna baka zonza, yo kuna baka sebo. Bo mpeve ka yikula ko. Wo dinga kurisa mpeve, kota kakota mu kati dia lubula ni kwe kuzonzela kuta vutulwa, wa ko, bungu lubungu mu tinsuni kwa luli. Nge wuka mu mpeve, kengi meso, makutu ma kinsuni. Bo bu ta dinga zubula makutu ma kimpeve, kanga ma kinsuni. Bo bu ta dinga zubula meso ma kimpeve, kanga ma kinsuni. Ngati ma kinsuni buna mapamuni. Mu mona mia kimpeve asiki. Ya. Makutu ni buna mayongele ka malasa. Biabiansoni mazu ma zandi. Nge mu zibuka mu mpeve asiki. Pia. Ndeni zubula meso ebu. Tala tatala. Ka ema ka mata vutu mona ko, ma kimpeve meka kuma ntwala, nsa ta mutu tala ka tatala, ka kata vutu, sambu, neka kwa kata mona. Makutu ma kimpeve. Mazu, bantu zonza ka ta kwe zonza. Ka yandi mazu makaka ke kata wa. Kani wo ka lobe na wansoni. Ki kuta kwa meta tala. Ntangu zakaka wo kwa luna. Landa kata landa, nsa matelo. Oh, aka nsa matelo. Hein? Hein? Ambe, nsamu ko bata kuntela, ka peleko, bitini bio ko nta landaka. Weka ku sioni. Bu kata kwenda ku sioni, mia mu nitu yeka tata mu vutu tumo mia, dwa kula ku mia nitu mieka mwa nkono, mieka ngolo ni mia kimpeve. Mboko bu kata bâ mu tinsuni, mia kimpeve mieka mia mu nkono, mieka ngolo ni mia tinsuni. Mu tinsuni zaba kwinka ta tia, zaba na kimpeve. Beto na beno ni wo ta yanana. Taleno mwana wa fioti. Lembolo na zu. Mwana wa fioti bu katoko salaka ni mu mpeve. Tia watâka ti mwana wa fioti, angine. Bungu kabele ti na zu ko mu bangula mio mi kata ma mona. Kâ mwa kata mia bangulula. Mwa kata mia bangulula mu mpeve. Ntangu ni mona kati, zonzeseno mwana wa maniongo me, nandi kakotula muntu wazibuka mu mpeve. Ni bakula kata bakula, mwana, manisa meme nandi, e bu ka tata. Ka yo ko, wo kwa kata zonza ko. Ka e bu ka tata, e bu ka tata, e bu ka tata, zonza kata zonza. Mo kata zonzela mu mpeve. Bungu bo, nitu e bu yatiri, luzabu kani, ngangu kani, mpeve yazibuka yena mu yandi. Mboko ntia tata zaba sansa ka bala bubote. Bo bu ke bébé bu ke wazibuka. Nge bu tako musansi mu tinitu, koko tizibukiri kutufutandi kwa kanga, kwa kula, tinsuni mpe tie kuri. Nsalu mona mwana wowo, tuka buleke mpeve andi, sala yi kwe sari, mayela mandi tuka buleke. Ka beto mwana, ange, katuka, bika kusandi bo. Mwana kata mona, bamudila mvutu mukanga meso. Ambe sunguka lukumu, sungika. Nsangu lumonaka mwana wafweti mayela ma mabi mu mpimpa, mu buleke bavulu mamu hanaka. Baba hanaka mu buleke mubi, nguria sansa bamu sansa ka kula matomo kula. Ka be mu mambote, ka balendaka ko. Be mambi nguria lenda ba lendaka. Ntangu zakaka mu moyo kata batikila mu kumusansa, te bu kakwizi bâ nguria muntu wakwese opération za ngolo. Ka mu timpeve wapi? Mama, wewe kusamba. La sala, me nzele presse nzeka, siri sisa mwana. Mu lusambulu ka mu kuna musa susi ko. Allez, ntangu yo yayansoni mwana kata zaba lusambulu ko. Kuna kakwizi bakula sambila, basambila, weka na retard. Ntangu zakaka ya 30 ans. Bungu mpeve yabutuka nandi. Bu keri bébé ka bata ya mu bakisa, ka bata ya mu sansa ko. Yambukiri kwandi mwendo buna ni samu kwa mie, diambu dia bantu meme le monde. Ka kwizi pamuka tio sambila ba sambilaka, retard yingi kasira kine. Kuka ni labisila kwa labisila. Ntangu za kasira vutu lenda ko. Tuta landa, eh? Ngeta. Tia bata ti, en principe, beto, bu tomo tala beto mu kindombi kieto ku Kongo. Ku vutu ko monekena mpangi aku koti, tala bu ko tula, tala bu ko pietele. Ku lusalusu kele. Tour à tour. Beto ka teke ta bwabana be ku Kongo. Bo, mio ka mita kutula bu kuta wawo, lwenga, lwenga. Hana kata mona ti ka tingandi zaba kwingi ka, kazebi nzeni ku tingandi. Me kulu ku ntama mona. Buna baka choc, me beni nziri kwa buka ke. Lumingu na nkaka na buka ko. Ka bu kusumbuki nzeka tata mutayile mpumpu to ka buta vutu bâ ko. Sina yule ti watomo vutu longoka ba bwingi na meno. Me ta landa? Ngeta. Ka tatala mali, ka mpe 2 ans et demi ntiri traîner. Tiki sa pasuka pendant 2 ans et demi. Mwendo ka nziri kwenda natio. Ntamu. Ka bu kizi sumuka, tina vutu tomo tala, beka tata mbe tikisi pasuka tia pasuka. Pasuka mu choc yo, yinzi za tikisi pasuka sa pasuka. Tikisi ka tina tia pasuka. Me ta landa? C'est que ntama tia pasuka bunu ka bu kasumbuki ni ka tumulu vutu ta ngwamvu, ni ka nzi tomo zaba. Ni me beni nziri kwe tia buki, me beni kana yina ku lupitalu ko me na buka ni twa. Ntata, bi bitezo bieka biakaka, mio nta yela mu ngangu za me ka buta vutu bâ ko na yo, na yula wo, watomo longoka na meno. Mio nzele lomba kwa yandi watomo longoka na meno, tomo vutu ku mbangurula, nzizi zaba, e ku mbakisi. Me ta landa? Ngeta. Bon, buna bu kasiri, buna no katele. Tuleziri ko yandi ta kwendaka. Otu ta kwiza. Aba kunsongelo ka, ani me bi nzeka ta kela mitieno. Ngeta. Bon, kutele 45 jours, amani, mani, après 45 jours, bo ta ko mona. Mais pendant les 45 jours là, mbo tata. Azeka ni ngangu za mebe. Buna mona sa muzengi, mvutulu kala à zéro. Me ta landa? Ni bato na beto bantu tata kati ka tutikana kandi ofele ku mitantu mieto. Bungu ka tudinga ko tazangula ngangu zeto. Bo lumbu kubangula madiambu, wo yandi kazebi ako. Wo yandi nsa faso, wo yandi, ambe mu nge beni biena. Ku bantu kwa bayirikila. Bungu mu tinsuni bu lukuyirikilaka, obésité yikubwila. Ntungula bo bena mipata. Bu kazakala kwa noni tumaka katumaka. No ka poterele. Ma, sebo, kazolo tala ma, zakale. Pari pari te nkuka no waka zakala. Ni ya télévision waka ba, mbazi mpe muna mbazi. Bu katuma ka ngulu, katumina ka nse, katumina ka mayonnaise, beurre. Kari nsi na nsi bio. Ni wadi yoka biyoka, zi bière yoka ziyoka. Ka nsukunu nsi. Nge bu ta mona essence. Allez, climatiseur ko pe ni wa. Ni wo ka banda fauteuil ni bu kasaka ni. Allez, ma tala jus ya tiozi. Tala bière ya tiozi, ni yoka biyoka. Bo ngalo kutala, ko ka tokola, ko ka sakala. Bungu mpata mina ko. Kuta zaba ko ti ni bimbevo ta twila mu nitu aku. Bimbevo ta twila. E nga kwa kwenda komisa 500. En total 500. Kwenda kwa sa 500 mètres mu malu. Nsukunu nti? Ka cuisse de poulet kwa nge. Bia bintu bia tiozi kwa nge. Ka kuzola ko wende. Rhumatisme. Allez, ntaba ndoko, yo bio beta ku ndioko mu malu, bio bandose. Menga makangamane. Nge kuti ndoko wa kwa tabe na tina. Ambo bo toko belaka. Ambe nitu ya muntu ifweti kwe tukuni. Ka bwa ko? Ngeta. Muntu mu lumbu bina mane ka tukutaka. Bo bu ta tukuta bieko bia bibi ta duka mu nitu aku. Muntu mu lumbu fweti yobelaka. Fweti nwaka mamba. Fweti diaka. E zaba mpe ka bo kwe diri. Bisusu mio mpe binama mio mpe fweti kwe tambusi. Wele ntangu zakaka mpe pari pari te nkokela. Nzo kabele, kitolo kabele bwa kakani. Wele zunga na fioti, me bu kwe zunga ni kuzikari wele zakala kwa. Baka be ko sala tika sala pari pari te nkokela ni waka zakala comptable na kele ke chauffeur ni waka si zakala ni waka ka batikiri ka 5 heures beleke, te 21 heures. Mbazi mpe ni boka muna mbazi. Kati mbevo ako? Mbevo. Hémorroïde kata kubonga, bungu zakalaka suku zo tiya tubaka hémorroïde ko lwele. Ntaka mita kutala ko. Batika mufwa po menga, dinga waka, dinga. E kati mbevo ti zakale mu kati. Ka bo sa bo salu ntio salaka. Nkokela ntete waseka, bu zebi ti pari pari ti nkokela wazakala mbeleke, nda lamburi malu, bu tukuna malu, misisi mitukuna vutu kala, buna bu yobela kwaku bu kabwa tulu pepele, bo tala muntu na ko ni ku kanda mpe ku kendi. Ka beto na beno bo kala. Bobo na ti mpe salu ti salaka mpe tikusu kala kumba ka. Baka ntangu eti, wukwitula ko, tuko lambalala, eh? Kani mu lumingu lwa nkaka, dinga kani lumbu timosi, bo nti tala ku wumaka, ku sa ti na ku wumaka, baka lumbu timosi ti wumaka, tina ni tona tolo kwa waka, waka, ni dzuna waka dzuna. Tuta landa? Bungu neza muna vulusa ti sala na sala kwa ti sala kampe ka bwa ko. Bwe za muna vulusa kwa ti dzuna na dzuna kampe ti dzuna kampe ka bwa ko. Zaba nta ntangu ni za tambusa, nta ntangu ni za wumisa. E mboko bu zebi ti ni ta zibuka zina ko za manene. Tapis rouge kwa sumba vutulu sa mayonnaise. Vutulu sa kepe, nti tabi? Ketchup. Vutulu sa ketchup. Na rhum. Na rhum, bia biansoni tuta kwenda. Kata ko tekela wazebi. Ayi. Allez, wusakana mpari tio mpe, lempe tala babubika. Na beurre. Dimparo mpe levure ya yoka. Bon, nge mwana muntu mu ngonda nkaka, mvula nkaka boba. Ntaba ndeko wa ludinga. Wo arrêt cardiaque diaba dieto. Mutima no ta fulusa mafuta. Leta lande, eh? Leta. Muntu wayirika tata Mampungu bina mana kabâ na luzabu nsaka sa ntongwa zi tubanzilaka. Ntima wutuka yinduliriki. Bwe mfweti sa mu titezo sisi nzeka kani, bwe mfweti kani, kani ni kwenda kani. Menta mona nkono ka nani, kani nzena sambila na vuka bisambu na ba ngwala, tianga ta lema. Kani nzeti na tasa ni tukulu, pitalo bubule buka bwingi. Ngana nti bita sa bo, ngati tension yineki, ngati sukari yineki, ngati ni twa kupetela sa kwe, ngati graisse kwa mpe ya yingi. Bungu graisse bu yikota mu menga, fatigue. Ni boka ko nimba kwa nimba meka matompa. Mafuta makotele mu menga. Ah bon? Mboko bo madukilaka, bo ta sa exercice physique wuta tukuta, mafuta moni duka meka nsalu monaka, ni yoya wukata, yoya butukuti. Mungwa mpe tala wingi wadiri, bo butukuti mungwa mpe wudukiri, wuta lekete bu. Tiafuta na mungwa. Bungu, excédent, ni dukisa ta dukisa. Bière yo mpe yo nwini, lumingu lolo mpe wuta tukuta mpe ni moyo kata kwe dukiri. Kâ nge ngonde nkaka tukutaka ko. Ni la caisse ko sari mbevo. Nguria twila ko batwiriki. Tuta landa. Buna mu mpeve mpe ni diadi mosi. Ka tusikirilandi bantu, samu ni samu toko tiyula, teka na ntima bakuyikila ntima. Kâ beto na beno bantu ka tukwe sikiriri. Buna kata bambala mosi, yokele nsile kune. Ko kayanda ko mpe vutu yoka kune. Mu lumbu tia nkaka na muna bole batatu bole yula musamu wa mosi. Mu wa kwa yaka mbe, kwa ti yala tia kimpeve. Buna ta beno beto kibeni. Ndunzi ya ku twarisa. Kani, nge nkono ka na ku nge beni kulenda ko enda, e kani, ni bo babela bantu. Kâ nge kani fioti ku tatu ko, dimbitila ko. Mbala mosi, ya mba kwa ta kwe, ya kambe. Ka bu tama yakula ko. Tele bu tele mu ko ta yelo. Wenga sukulu! Echa! E luwenge kimfwama kutu wa, e luwenge kimfwama kutu we. E luwenge kimfwama kutu wa, e luwenge kimfwama kutu we. E luwenge kimfwama kutu wa, e luwenge kimfwama kutu we. E luwenge kimfwama kutu wa, e luwenge kimfwama kutu we. E luwenge kimfwama kutu wa, e luwenge kimfwama kutu we. E luwenge kimfwama kutu wa, e luwenge kimfwama kutu we. E luwenge kimfwama kutu wa, e luwenge kimfwama kutu we. E luwenge kimfwama kutu wa, e luwenge kimfwama kutu we. Banlongo tukwamane? Nge tuwunakanaka, grand maître, travail kakusila yo. Talisimo yi nandi, kakusila matu bubu, matu bi nandi, médaille mi nandi. Tima tia nandi kakuhana tio. Ni bo kwa, kaka bo bwa ko. Kalita kwa, ha? Grand maître ni nge beni. Nguna samu ni kutelaka. Meso ma tinsuni, meso ma kimpeve. Makutu ma tinsuni, makutu ma kimpeve. Meso ma kinsuni nge beni wahonda mo. Makutu ma kimpeve nge beni mpe wahonda mo. Ku bifu biaku ni kwa wahondela makutu mo. Bungu tifwefwe tingi tibâ naku mu misamu mia tinsuni. Bu bâ na tifwafwa tia tingusa na tinsuni, timpeve tiaku tifweti sa na ngolo zazingi ko. Mbuka mosi, chaise mosi kwa yena ka beno bole beno. Ambe wo tekela na zakala, ka buna ko. Wula ni telama keka telama. Beto lulendo lwakana tata Mampungu mu ndunzi, mu mwela, na mu nitu. Bia bobo, beto tahana lo ngolo kwe nani, ku musuni. Tima tio batukeni tia beto batata sagesse. Ka, meno nzeti tula kwa mu tinsuni. Mu tinsuni kwa na tika monaka clair. Gérance tiaka ku musuni. Beno batatu lufweti sa gérer tima tio. Ka yandi nge bakiri kakatene kwa kwe, woka kwa nge mu mosi, bakaka bata vutu monaka ni tima ko. Mpeve ni bo yibwanaka mu beto. Ndunzi na kilunzi, esprit na âme ni bo yibwana mu beto. Âme ku salu, pari pari tinkokela, parfois kwenda ku salu 7 heures, bukala ku nzo 21 heures. Tibingilaka ni tolo. Amo mpeve ntia ntangu musansa. Bo tatala heures zazingi zingi zikeni kwa ku musuni. Bon, mpeve wizi mu hana kwa ma 30 minutes. Bungu matondo, batanga za ka 30 minutes yingi. 10 minutes, matondo vutula bu sabla, na mia. Ka le mona 15 heures du temps, bele salaka. Ka ntangu ya lusambulu, muntu banzila musuni ngati wabaka mipata. Kile mona ku nkari wele kotaka mu 4 heures du matin keri ku nzo 22 heures. Ka mu sambila na fatigue ya nsoni ku ntia miaya, ku ntia tolo ta sambilila. Bungu sambila moni madia ma mpeve. Me ta landa. Bu we lamba wele sumbaka nsusu le mona nkaka lembiki, wudiri kwaku, wutabarale kwaku na bière zaku na biabiansoni, yangalale. Ka mpeve ntia bidia ta ku mu hana mu 24 heures ya wuyo. Mu 24 heures, baba tatu bena ta sansa esprit, âme, corps. Bwe ta ba santile. Nge siri kwa privilégier mu mosi. Wakaka mpe tanga zaka mpe mu zimbakane ku sambila mpe kani sambila. Lumbu tio ko yandi, ko mpeve tieka tia mu kono. Sambila ko nako ti bu tuyonzamene, bu tuyonzamene, mu kuyikasana kwa mayela. Bu tukwe zonza, tukwe zonza, kwe tula muna mu wena, ni sarila kwe mia sarili. Ntangu nke tuhanaka kwe mpeve, mpeve ntiaka lembo baka na ngolo zazingi. Nge mu chorale wena. Kusaka répétition zazingi ko. Mbo zaba mu tanga bubote. Nge sportif yena, ka karaté saka, ka boxe saka, ka ntia sport kwa saka. Kuvula kusaka entraînement ko. Mbo ba performant. Katamna. Tala tinsuni ngolo tibaka bungu nzaki tusilaka tio. Sala nsalaka, du 1er au 30, peleko, du samedi na dimanche wumaka. Du lundi au vendredi ku salu kwendaka. Kwenda ko wa manga, ku salu, nsa kwa baka nsamu na mfumu. Ka mu timpeve, kumonaka buma ko. Ni ba ngonda nkaka, mvula nkaka, kuta sambila, kuta kumona mpe kani buma ko. Bo yandi wasa ti, wa kuhana bio biabiansoni, nitu yandi kwe yena. Watu wirika, yandi wena, mpeve yandi sala zu na ntoto kwa na zingu mpeve kwa yena. Wambuka ntia ntangu lubaka luwawanu, na yandi, kuyika ngangu. Ni hata patakana beto na beto. Tamana kabakula, ka tuvutu mona mpasi zazingi. Mpeve ka ku mongo aku tuka ya tombela. Kaka tia kuma tuka ya tombela, mpeve mu nge beni. Tia duke ti wena na mongo ya neki. Tima kwe bakaka. Ka tuwiri? Tiende ti kuna sange kune, tiende ti kuna mambe kune. Bio bikwizila mu mamba, mu lumbu tio wele bongela mu mamba. Bio bikwizila ku mongo, wele bongela ku mongo. Ka kuna ko tio mpeve ku mongo, butele buyidi ku mongo tia kwenda kaka. Mintangu mi kukuba. Eta landa. Ya ba rendez-vous na bana balendi kuhana, tina tidelakane mu ntangu na mu lumbu mamu. Ntangu zakaka lwele beno batanu, mosi kwa bole kwa basiri tambula rendez-vous. So, bole kwa babeleke invité, peleko mosi kwa beleke invité. Ka po ka tala lwele. Yandi kasiri zibuka, yandi kasiri baka kati. Bungu yandi tio bu rendez-vous kani kabele. Turisa ka lelo kumuturisa. Ela mona mu lumbu tio, nge ku mongo bele kukelaka, yandi ku mamba bele mukela, yandi ku sanga bele mukelaka, ni kuna kwe bakila. Ala nge bele kwe lelo ka kuma kuma si bungu yandi kuna kele bakila, bele musi ni kuna kaluka kwenda. Kansi ntangu ya mpamba ko. So mu diasu kwa mpe ta kwe bonga. Tuta wisana. Peleko bonga mpe sa kubala ngolo kuna, wuta kala mpe ni regretter wakasa. Buna batata na bamama, tabakuleno. Timpeve tia yangalala, tinsuni mpe tia yangalala. Sambila, sala, sala, sambila. Bu ba na 12 heures za salu za kinsuni. Ba na 12 heures mpe za salu tia kimpeve. Hana mbo toma. Hana mbo toma kuta ko dinga, ndoki mpe mesi kulembana. Mbo toma. Salu tia kimpeve ti, bu ye kimpeve na. Bo ta kwe sa tinsuni, mu ndunzi zaku, ni dimitila ta kwe dimiti mwa pause bakiri kotele, weka connecté. Ni lomba ta lomba ku mpeve. Ku salu ko na ngana ku salu tia misamu ko ngana bona bwe. Ni misamu ta kwe sa ku salu. Bo ka ta kwe mu nzila dimitila ta kwe dimiti. Lusambulu, sansa kwa mpeve ka na ko ti buzakala bukuta wo kani. Wuma ni wuma kaba. Meta landa. Ni bo mu kati dia bar, mu kati dia vepe, sambila ta sambila, bakwana mabanza mama bote bungu ntangu zo ku taba mu kati dia vepe. Ni nsangu za muntu tabaka, wata mwisa mpasi. Ka ku bar kwa lweleka. Ku nkembo kwa lwena, kabakiri nsangu. Nti bisiri bo. Bo tala ku belakana na nsasu za mpeve. Mboko si bakulaka. Bungu mpeve ka mimonekena. Ka kuma numa tala mpeve kuzonzele kusongele diambu. C'est que mpeve sala yita sala. Donc, ku kwe banzili, ku kwe natili nitu aku. Ntiangu, ngumunu ndaba tu, ngumuna, mpelo kwa leni kukotesa ku zulu. Pasteur kwa leni kukotesa ku zulu. Mbikuri kwa leni kusebu kani, nge beni mpelo, nge beni pasteur, nge beni mbikuri, nge beni biabiansoni. Kwa wiri? Tasene so mu mutu, nge beni mpe tisari. O yandi we tisari, nge mpe tisari sena. Bo mona kwa nsamu aku ni yaki yaki ni kwe, be. Ntete waduka tukolo lomba. Ah, meni mono dieka kwenda. Bo tubaki ntu tukwenda, bo tukwe bwabana mpe ni mukembo kiese. Mambi ma yiba mu ndeko. Sambu tia nkaka. Ka bu ta kwenda mu nzila za, ni wo wusi lomba mu nzo, ni wo wuta kwe yende naku. Bu ta kwe tuka bu nturi ku salu. Bunika, sa ni tima ni tima tisa. Beto banza ka mpe tima ni tima tisa. Tata Mampungu Tulendo, para, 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 kani. Mu mbanzulu. Nguria tisa mu mbanzulu tio, wakati wiri? Ngeta. Nka zolo bangwala mpe bawa tio na babakula tio, la dukisi zu, ngati bangwala mpe balubukila mwamu. Ka kwena ko tio grand maître, niando sa travail men tiana tike bubu. Niando se bu, tala ni bo kasa, se ku ma tima ti, tio ku tilanda kama, ni ma bungu mpamba mpamba kena, ku meke nana kana muntu, tima ko. Beta landa. Ya. Babi mokisi mvwala zifweti bâ nawu. Mvwatu fweti bâ na bakeno mvwatu mieno bakeno mvwala zeno. Wubeka kwiza wume lomba nzeka lomba ku Mpungu Tulendo. Tata, banu twasa beka twarisa. Mu bifu bia nsi yeto, mu lusansu lweto, mvwala babaka nazo, zibasamana za mukawa zibaka. Zo ni zawu zibasimbiri. Tata wubele watenseka moko, bo mikayulu miandi, na bo lulendo. Mvwala zo zatula zo lulendo, zeka na lulendo. Mvwala tata Banzuzi, ni ya tata nge beni tata Mikwiza, ka zena mpila mosi ko. Ka muntu mosi ko wasala zo, ka buna ko. Na wasala zo. Ya nge beni tomo yokesa lulendo. Ya bawu ni kwe katuli ndambu ndambu tukufulusa ko nge. Beta landa. Yandi wasala zo. Ka lulendo, muna muntu, muntu buna bu kasimbila yo. Lulendo buna buna mpe lubela mu mvwala. Tala mu katanu ma mwasi, tia mpamba kwa tiba. Tia mpamba kwa tiba. Bungu mu yandi mu kati ka mona kani tima ko. Kani beta tala wa bila mu kati, buna ka kata simba, mvwala ni lema ikale mona, mona nioka yena, mona kata tima tiena, mona mbote we. Tuta landa. Enka sukulu. Echa. Mutu sukisi ni be. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Eluwa, luwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, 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 mbola kula Kongo. mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Balongo, tukubamane. Eka batata na bamama. Beto na beno mpasi zazingi tutama, ha? Mona. E bu wena na tuta watela. Bimvwama bia kimpeve na bia kinsuni. Tata, mama, nkaka, ngwankazi, kana wo yaya mpangi. Bimvwama ka sisiri mu kanda, vula vula mitoto, tupangu. Yandi bakaka beko basiri sisa mitieno. Lupangu lu wuni mu fuma wa kanda. Wo tuka nawo ndamba kwiza kwa kabaka nsala ka, kayaluka kendi kwandi. Misamu ku kanda ni kwaku. Yandi wele. Bobo katata ko bika kunu ko bia luze. Ntangu zakaka bima ko bonga kasa ku nsamu, ntoto. Musibu wena ka, siri bungu nkondi, musibu. Mikangama ntoto, mikangamane ku mazulu, bateti lupangu lo mitieno miandi, bonso batâka ti badiri musieto. Masangi me koko, mena tibila. Bateti ku musangi kuku, kuna muntu kwizi sala kuku diambu ti luve bamuhana. Nge bu dia mbamba bu bambalakana ko kota kuna sangi kuna mona, monami. Bungu, ha ntoto mbangi ku mazulu, mbangi. Babingi tuta teka tupangu. Aka ni ti, ça fait quoi? Bari bari bata, bari bari bata, kabari bata mwangana no. Muna muntu kabaka de bubu. Ana, bari bari bari. Kaka luta zaba ko ti kuma ko misibu, mie koko. Bwana kuma ko nkondi ze ko. Beno mbala mosi yoka kanda kwa kabulu tasa, nkondi zo vundumuka zeka, vundumuka. Peleko mu kuyuma batula kwaku. Da beno lutekele, na nge wizi nsumba, nguria lola lulola. Tabi ni bakula toko, bakula, ngana nsinda zeko, ngana nsa timbangi tieko, tala timbangi tieko, doloka lutoko, doloka, bu ludoloka, tima tio titokolo, duka, luleka tio lwaka nsa, kuma, peleko kani, bu tuko, hana tukwenda nani kwe sa buna, lutokolo lwa sarisa, bu lweke teka kweno yaki, yaki. Vula vula bifulu bia bina bia kimbangi, nsi wasila ko, lomba, lomba zikwiza ko, nsinda zikwiza ko. Faut faire très, très, nsa kwa ti milliards zena ko. Mbuka zina kuna na sumba sumba, kuna dila dila. Neza landa? Bungu, bantu baniakinaka kuna. Mia sa kuna ku mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Beno lwe kabakasa bio biabiansoni, nti luyinga sa kwa ko. Bwana, e hane ni hane tukwe vukila. Ko wambe kasala ku muntu, bako ba nkuma, bantu, ba luse. Ah! Tata di musi ngwiri nsangu. Ku Côte d'Ivoire, matu, Rasta manina. Prostate kabela. Wayina mu mwinga wo kumisa millions zazingi ra wasa ko. Ka mama mosi yo ko mu buka. Wasiri. Mama yina kaba nabo, kaba nabo, kaba teko, ba tetio, ba muyimini kavutu andi sarisaka. Tata do, gabari mpe nandi ya. Muke muna yandi wuna muyimini. Bonga yo ni yawu. Me nga na furi nga ka bonze nano nsasi buna wele yimina kavutu andi sasa, ntele ti, bubote na kota boloko, mu kabakasa musamu wa tayirika, façon be musi mu ta sarisa bantu. Tata Malanga vutu andi sarisaka bantu, bungu ti bantu wasa bata wasa, ka bata vutu kwenda ku l'hôpital ko, bote bayimina meno, nga ti bendi ku l'hôpital. Meno ni kuna mweni bubote, bakaka mpe mwene bubote kuna buna kavutu andi sarisaka, yandi tundumuki. Abe mpembe nanzi nkumbu, aka ntondo kele tutile, windiki mpe na mukulu. Bubote buta yirika muntu ka sandi. Bantu bamwene kwa mpasi. Landa ta landa. Wo ni we mu tinsuni kwa tuntumukina, mbo ka wone ti mu timpeve, siri mia songa, mu tinsuni, siri mia songa, wuka kwandi mpe, mpeve. Ka luta toko sa négocier kwe, yandi ko, wasisa vungula yawu. Beno lusingasa kwa mipata. Ambo ni kuli suki. Tiangu watâka ti kani. Musamu na musamu, lombela batoko wa, lombela. Lukonko te kwe bawu, e kaka wuna musamu ko miatu, wiri, bu lukwa yirika ntondo, pila. Ngati kani, mi baka ti muna muntu 100 000 kabele kwe bake mu yikwenda. Peleko nguria mambu vutu kwe, baka mayoka, 100 000 yo bakiri. Ngeta mama. Tata ni yo sisa tifulu titi. Ze, si wasa dia sisila mu mutima. Mo mu ntangu yina yi lutekele ko. Yandi ntia kibuka tiena nandi ti kavutu kwe ba. Kabanza ni yima ke kakwe yima. E kambe ni mie ni mwisa mpese. Tata tutile. Matondo. Bungu lutukula sa négocier. Bungu sa négocier, mbo kazaba ka nsa wuma kakwenda. Abu bwana kwa mbwa. Mbwa yo ni ko yibaka. Beno lutekele lukuri mana mwangana kweno, mbwa yo ka lukutikira ko. Anze kasi. Kalaka. Ni ko kaka kwiza, ka bungu za tio lupangu lwa. Mbo lunkumaka ya mpe ni muzu kaka kwiza, peleko no wo molo kakwizi. Zaka, meta muna. Bungu ze ko, ye tio ni tibulu. Ambo ka muntu, mpeve. Ntangu tukono se mayela. Bu ta ko tutumuka, mele katekele baka mbongo. Neno bena mayela. Ni bo kwa mbandu tio kani bo kani neno bena mayela. Nge bu ta banza lusakumunu ka tio ni nguria mpasi zazingi, patula mpemba londele mu mfila ndombi. Yenka sukulu. Esha. Yo, ka me bena toko mona. Nga tika mpe ya lembo nge tomo nimbuka. Wo kamina ni kwe sumba, kansi ntana nge bena kamina na bantu bangana. Ni mo nzila mo. Ngeta, nge wakulumuna mpeve ku bala ba Kongo. Nge wakukisa lulendo lwaku mu biabionsono biena zingu. Bimoneka bilembo monekaka bia mamba biakangama, bia binene bia fioti, bia mu ntoto bia mazulu, bia mu mpila na ka mu mpila. Na kwe bantu bahana lulendo mu bakula bumpungu bwaku, mpindu zaku, mpandu zaku, mu kwe biasariri. Mu gunu e kaki, Tata, ni matondo ta mavutula, bungu kina gunu kia nzitusu kwa bisi Kongo ku bala ba ndombi. Makanda mamonsono ma kimbangi, mi kututariri mina luzabu kwa nge Mpungu se. Mita kwendela mu bunkete mu bubote, mita kwendela mu mambi. Nkabanu za bitini bia mbi na mbote, tasila kimbangi kwa nge. Babaku batele kimbangi vula vula mu kumi dia mina, bamona nkembo aku. Babaku batele kimbangi mu kumi dia mina, bamona nkembo aku. Babaku batele kimbangi mu kumi dia mina, bamona nkembo aku. Miyole pele, ntatu pele, poloko poloko Tata. Buna, mitulendele beto mu yirika lumbu titi ni mitusiri. Mitulembolo lenda, ni mituheni kwa beno lembo na nitu, na kwa Mpungu se dieto, nge lendaka mianka makulu. Mu tanina na mu tabila babaku batele kimbangi, kwa siri kosi kwa batukiri, kwa siri mbozo nta kwenda. Kansoko nsita zazo za kutuyala, za kutubuma, za kutibutunga, titi kuzibonga mu tata, mama na mu nza yi mitukwe turi mitula, kondo kazaba, kondo kabakula. Tata, ni bitini kabana, muntu mpeve mosi kaka na mutwarisa miangi ya bumpungu. Mu kala banswa, nzila zimbakana kala magambu. Tuka zikwedi dia temuka. Mfumbi tiwa yala bwa yala nsanda. Mfumbi tiwa yala bwa yala nsanda. Mfumbi tiwa yala bwa yala nsanda. Ninga babingi bena, na be mu mbandu babutukiri, kâ ti timbangi tia yandi tia tusiri mvula nkama za salu kiandi, buna za tusingase, tutetekeza koko, mu nungula ba, mu nyonso na bonsono, tele bu tulembolo kweto kwa mvulusi yeto ngeta. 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 Kasukulu. Etia. Tisangi. Tondele tuyangalele tata monsono. Eka titiaka nzonzi ka tisasaka ko ni mu zolo tata, mu kiese fulu ka mayangi twiziri. Tuna vutuka mpe mu kiese fulu ka mayangi, mu nzila kuna yandi sinza na yandi. Tavutuku tibunda na mu lumbu ta makwiza. Poloko poloko beto tambuli twena na bio kwele mvuku tuli muna mvu meso ngeta. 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 Nge nkasukulu. Etia. Tukunziri. Tutondele. Abu. Kia.